Mae'r ardaloedd yma, ardaloedd Gaernarfon, wedi hen arfer gydag anhydfod diwydiannol, wrth gwrs, o streic y Penrhyn i streic friction. Mae'r frwydr yma yn yr un categori, oherwydd nid brwydr dros godiad cyflog mo hyn, nid brwydr hyd yn oed dros gwell amodau gwaith, ond brwydr i sicrhau presenoldeb swyddi yma yn Gaernarfon. Nid brwydr dros hawliau unigolion, ond brwydr dros y gymuned yma yng Nghaernarfon a brwydr dros y Gymraeg. Dwi'n gwybod na rai o'r eisydd yma yn y gynulleidfa heddiw wedi colli'r swyddi yn y blynyddoedd dwytha yma ac wedi cael un anodd iawn ac weithiau yn amhosib i gael swydd arall yn dechrau wedi dioddau o'r herwydd. A dyna pam mae'n bwysig y bod ni'n ymladd ar ran y gweithwyr yma. Ni wedi dechrau'r gwaith yma ers tro. Ydych chi wedi gweld bod ni'n hel deiseb yma eto heddiw, da ni wedi bod rhyw bythefnos yn ôl ar y maes, so ni'n apelios bawb ar wyddor deiseb, a byddwn ni'n hel yr enwa yma hefyd ar faes Steddfod yr Urdd. Mae'r cwmni wedi deitha ni bod gennym ni tan diwadd mis Mehefin i ddod i benderfyniad ar hyn i gyd. Ond fel da ni wedi clywed gan y gweithwyr, maen nhw'n rhoi pwysau yn nhw'n barod i ddod i benderfyniad. Ond ni'n clywed gen rwy'n dod o blaen, bod nhw wedi dweud braidd cael penderfyniad erbyn diwrnod ola mis Ebrill, nid mis Mehefin. Felly maen nhw'n deud un peth, digon amser i drafod, ond maen nhw'n deud rhywbeth arall wrth y gweithwyr, a mae hynna, wel, os gael ddefnyddio gair, Gaernarfon, mae'n dan di yn de, dyna bethio. Maen nhw'n deud un peth yn ei rhywbeth arall. Mae codi calon yn un arw iawn gweld i gymaint o bobl wedi dod yma heddiw, a mae'n amser anodd iawn i ni hefyd. Y pwysau gweithio'r gwad ydy y ffaith fod yn gwaith ni yn mynd i gael ei golli, a hynna mewn ffordd anheg a dan ddyn fel udodd Mr Williams. Ond na ni ddim plygu'n glin na'n anwyr efo'ch help chi. Da ni'n mynd i ennill, a da ni yn dechrau ennill. Mae eisiau cadw hynna fynd. Fel lot o gweithredydd sydd yn gweithio yna hefyd, ni wedi rhaid y mywyd yng Nghymru a fel hyn maen nhw'n talu ni nôl. A gwarad o'na ni, cic yn dyn i ni, mae'n drist iawn. Mae rhaid i ni rhaid yn gymaint o help i'n cwsmeriad ni sy'n siarad Cymraeg, roed y gwasanaeth maen nhw'n heiddi, a newid sy'n mae pobl yn gweld y cwmni. Ni sy'n wedi bod gweithio mor galad i gael Scottish Power, y busnes Cymraeg, ac yr enw da i'r Cymro efo Scottish Power. Dim ond rwan, mae'r prif weithredwr yn taflu hyn i ffwrdd, ond i rannu fwy o elw a rhyw geiriog yn chwilio o bres. Gael ei gallu'n gwaith o trafeirio bob dydd neu symud i Wrexham. Amhosib. Cofio dwi, fama ma'n heulu fi, fama ma'n weithredda fi, a dwi ddim yn symud. Beth sy'n warthus y fama ydy, beth sy'n sy'n ôl i hyn i gyd ydy gryd, just gryd, ni fwy a fwy o bres. A bosys, ag y bosys o dan nhw, ond yn cael cyfloga, a dan ni milions, gyd yn darllen dan yn milions. A ddim just hynna, ond yn cael milions o bonuses ar ben hynna, mwy o bonuses meg iawn i,
pobl tha ni, trwy oes mewn blwyddyn o bonus, yn sôn am y cyflog milions maen nhw'n gael. A dyna dwi'n nôl i hyn i gyd. A mae symptom yma, os ydych chi'n sylwi, mynd trwy byd i gyd wan. Mae pobl y dŵr yn canol, mae yna corruption mawr yn gwledydd nhw. Rhywbeth yn ei fath sy'n ôl i fo. Hyn oedden ni'n dweud, y atgoffa'n hynny'n fod gan yr ardal mae hanes wrth gwrs o anghydfod diwydiannol, hanes eitha cyfoethog o streic y Penrhyn wrth gwrs i streic Friction Dynamics lawr y lôn o fan hyn. A mae'r frwydr yma yn yr un cyd-destun o hynny, sef nid frwydr dros mwy o gyflog, hyd yn oed nid gwell amodau gwaith, ond frwydr i gadw swyddi yma yn Gaernarfon. Nid dim ond i staff presennol, ond i'r dyfodol. Dyna frwydr i sicrhau dyfodol y Gymraeg yma, oherwydd dyn ni'n gwybod mewn ardal fel Caernarfon a'r pentrefi o gwmpas, mae sicrhau cyflogaeth a chyflogaeth sefydlon yn gwbl hanfodol i ddyfodol y Gymraeg. Mae hyn heddiw mae cefnogi nhw cadw galwad Cymraeg yn agor yn Gaernarfon, cos mae'n pwysig iawn i pobl Cymraeg medru trafod, a mae cyfrif nhw yn trwy'r Gymraeg, a mae Scottish Power yn trio nadu hynna. Achos mae'n hynod o bwysig yn gadw'r iaith Cymraeg i fyw. Yn enwedig mewn o'r modd bach Gaernarfon, lle mae Cymraeg yn bwysig, wel, i bawb, yn enwedig i bobl hyn sy'n hyffu arfer siarad Saesneg o'r broblemau o'r biliag account. Yna ni. Ti'n ffrindiau gyda rai o pobl? Ynddo. A maen nhw'n glem, dwi'n gwybod, maen nhw'n dedicated i'r swydd. Mae'n lot o stress nawr i meddwl gallen nhw colli job. Mae yna lot o stress, oes, mae'n bechod.